Ano ko, ano? Ina, ito po sila rom. Ibid ini. Ibid ba ito? Oo. Ano? Kadamo. La, kuda? Kuda? Kuan man ito. Ibid nga ito? Oh. Papa ini nakilala. Ay, papa. Hindi, ito yung kakaon. Yung kakaon na? Yung kakaon ito? Oo. Iyo. Eh, nakakuha ni Papa la didto sa daplin siga, di iya Tulo. Eh, upat nga, ano? Ngani? Upat ka bug-os, no? Di, mayo mo? Oo. Pero lapuhan ito, natitiga man. Ibid nga ito ini. O, si, ibid. Bunay. Diri nga ito ini halas. Mali nga akala. Bagan, di ba nahalas? Oo. Kataas na tan iya kuan. Ay, bunay. Oo, diri, diri ngani. Kikulba man la kanina. Dada na iyo. Ginkukuha na ni Papa. Kuan na niyo. Dapat kita na, tro. Pasok gila. Si Papa ini nag- Oh, ibid nga diri ni kuan. Halas. Diri nga ito halas. Diri. Ibid ito. Oh, man siya. Sige, sige. Kuan na la. Ito. Ang kakaon daw ngayon adto. Sige, sige. Ikulba man la kita kay kasabot ko halas. Di ko na ngayon. Di ngayon halas. Bunay nga, ibid. Pero mayumo man ang bunay. Mayumo. Sus, ibid. Kasabot ko halas. Ibid ngayon, ginpa-check muna naton na di, bit bahay, diri, may dadi balay ba. Ginpa-check naton na kung halas ba o yan. Ayan daw, ibid, ibid ang bunay. So, pero, asya lang yan, klase yan, ibid, ano. Mayumo an iya bunay, shell ba, mayumo. Sing daw, pag malapduan daw adto, magtitig-a daw adto. Oh, man siya nga yan. Ikulba la kita, guys. Kasabot ko, halas. Huh! Ginoo ko, kasabot ko, halas. Yun la, naklaro na naton na diri ngayon halas. Ayos na. Goods na.